Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Te tataʻuraʻa Tahiti Pro 2025, ʻaita tō tātou ʻaito Mihimana Braye i manuia i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, mua ia Griffin Colapinto nō te fenua Marite, tōna auraʻa tē mau nei ʻoia i te tiʻaraʻa toru, roto i te ʻāpaparaʻa hopeʻa. E nō te pūʻohuraʻa i te faʻanahoraʻa Tahiti Pro nā tātou, haere roa tātou i te ahu pō fārerei tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ia Davidson Bennett. I te vai uta, ʻua rave te tāvana ʻoire, Tearii Alpha, i te faʻaotiraʻa mana e ʻōpani roa i te faʻaʻohiparaʻa i te ʻavaʻava uira, rāveʻa teie nō te ārai i te parariraʻa o te rāʻau taʻero ice i tō tātou nei fenua. Faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa nō te haruraʻa ʻaito hoe vaʻa nō te ao nei i te fenua Peretiria, e haʻafaufaʻa mai tātou te parau o Hotu i te Raʻi, Poroʻi, pēperu teie nō te pupu a Team Air Tahiti Vaʻa, ʻua reva atu i te poʻipoʻi nei nā muri i te pupu hoe vaʻa nō te fenua nei. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō teie pō, te parau ia nō teie tataʻuraʻa Tahiti Pro, Lexus Tahiti Pro, nō te toruraʻa o te mahana tataʻuraʻa, ʻua topa tō tātou ʻaito Kauli Vaast, roto i te tuhaʻa hou, te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, i mua i te Marite ra ia Crosby Colapinto, ʻāreʻa rā ia Mihimana Braye, ʻua nuʻu noa ʻoia tae roa mai i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, ʻoaʻoaraʻa rahi nō te fenua nei, inaha hoʻi, ʻua mau mai ʻoia i te tiʻaraʻa toru i roto i te ʻāpaparaʻa hopeʻa, haʻapāpūraʻa anaʻe i te mau tumu parau, Davidson Bennett, Oriano Tefau, e ʻo Hoanui Atuahiva. Te tuhaʻa mātāmua i teie mahana nā Kauli Vaast rāua te numera piti o te ao nei i teie taime, te ʻĀfirita patoʻa ʻo Jordy Smith. E ʻere atoʻa ra te mau ʻare i te mea rarahi roa, te ʻare mātāmua o tō tātou nei ʻaito pae toma 83 ia te taiʻo, e ʻaita rā i faʻaea i reira, faʻaheʻe tuʻutuʻu ʻore noa ʻoia i te pae hopeʻa, ʻia ʻāmuhia, 15.43 nā Kauli, toru noa toma 33 nā Jordy Smith. I roto i tāna tuhaʻa, Mihimana Braye, teie e faʻaau nei ia Iago Dora, te Peretiria. ʻO ʻoia tei haʻamata maitaʻi i tāna tuhaʻa, ʻaita rā ʻo Mihimana i faʻaruʻe riʻi aʻe i te pae hopeʻa roa, tō te toni noa ʻa hope i te tuhaʻa, tē rē mai nei ia tā tātou nei ʻaito i niʻa i te taiʻo 10.77, e ō atu ā ia nā māʻona e piti o te fenua nei i roto i te tuhaʻa maha. I roto i te tuhaʻa maha, ʻaita ʻo Kauli Vaast i manuia i mua i te Marite ra ʻo Crosby Colapinto, ʻumeʻumeraʻa rahi tei tupu, ʻua tiʻaturi hoʻi i te nūnaʻa o te fenua nei, e piti māʻona o te fenua nei i roto i te tuhaʻa hopeʻa, ʻaita rā i tupu, ʻāreʻa rā nō Mihimana Braye i roto i tāna tuhaʻa, ʻua matara ʻoia i mua i te Marite ra ʻo Cole Houshmand, 11.50, 14.93 nā Mihimana. Tē ō nei ʻoia i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. Mai te ʻōmuaraʻa iho ā, maitaʻi tāʻu nei mau ʻare, tē nuʻu noa ra vau i roto i teie tataʻuraʻa. Mau māʻona ravehia anaʻe teie tāʻu e ʻaro nei, e nehenehe rā e parau ē, tē turu pāpū nei ʻo te hōpoʻi iāʻu, te ʻohipa ia i teie nei, tē nuʻu noa ra ia i mua. I mua i te Marite ra ʻo Griffin Colapinto, ʻua ʻaro noa nō Mihimana i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, ʻaita rā i manuia, hōʻē noa taiʻo e faʻataʻa ʻē nei ia rāua i te pae hopeʻa. E ʻere hoʻi i te mea ʻōhie ʻia pau anaʻe, ʻumeʻumeraʻa rahi i roto i teie nei tuhaʻa nā māua, ʻaita rā e nehenehe e parau te ʻaravihi o teie nei māʻona, tē ʻoaʻoa nei rā vau, e ʻaita paʻi vau i faʻaea i te ʻaro e tae roa ia i te hopeʻa. Te ʻaito ʻAuteraria ra ʻo Jack Robinson tei haru mai ia i te tiʻaraʻa mātāmua i te hōpoʻi i te matahiti, tiʻaraʻa piti nā te Marite ra ʻo Griffin Colapinto. Terā, ʻaita tātou haʻamāuruuru, haere roa tātou i te ahu pō fārerei i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ia Davidson Bennett, ʻo tei tīaʻi mai ia tātou i reira, i te mea hoʻi toru mahana te ʻaro noa raʻa tō tātou mau ʻaito i te pae nō te hōrue, teie mahana Davidson, e aha te pūʻohuraʻa e tano e rave? Mai te ʻare, fāriʻi mai te hei o te aroha o tō atoʻa ra, tō te ao māʻohi nei. Tā tātou nei e nehenehe e parau i te taime, i teie tahua nō te fare mahora i te haupoʻo, nō teie nei tataʻuraʻa rahi hōrue nā tātou Lexus Tahiti Pro, te fenua ia nō Auteraria. te upoʻotiʻa i teie mahana inaha, i te pae o te mau vahine, ʻo Molly Picklum, tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i roto i teie nei tataʻuraʻa a te mau vahine. I te pae o te mau tāne, ʻo Jack Robinson ia, tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, ʻua faʻaau ʻoia i te maritera ʻo Griffith Colapinto, ʻaita rā i noaʻa ia Griffith Colapinto e hoʻi mai i niʻa ia Jack Robinson. Te tahi atoʻa rā parau e nehenehe e faʻahiti atu, te parau ia tā tātou, tō tātou nei mau māʻona. ʻO Kauli Vaast tei topa i te tuhaʻa maha, i te quart de finale ia, ʻia parauhia. E teie nei ʻaito Mihimana Braye tei topa i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. Tuhaʻa ʻāfa hopeʻa nā teie nei ʻaito nō Mihimana Braye. Tāʻu e hinaʻaro nei e aniani, e uiui i teie nei, i te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa horue o te fenua nei, ʻo Max Wasna. Max, ʻia ora na, tāpiri mai na ʻoe, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i tō tātou nei mau māʻona, tō Tahiti nei, tei rohi mai i roto i teie nei tataʻuraʻa nā tātou? E nehenehe e haʻapāpū ia rāua, nō te mea i faʻahoʻi mai te iho a rāua teie mahana, ʻo Kauli, e Tirai Manuia, e ʻo Mihimana. Terā vau e taupupū i te fifi o te manaʻo, nō te mea, e ʻōna e mātou, e nehenehe ʻōna e haere, e tīaʻi e hōroʻahia te mea, te nota ra. ʻAita vau e rāveʻa, mea nehenehe rā parau, mea paʻari ʻo rāua, e nehenehe te tiʻaturi nō mau mahana, mau taime, mau matahiti ʻāreʻa mai. E nehenehe te tiʻaturi e manuia tā tātou mau taureʻareʻa. I teie matahiti, mea huru taʻa ʻē riʻi te faʻanahoraʻa, ʻua tae mai ra te mau ʻare, mai te tahi atu mau matahiti, maitaʻi atoʻa te mau ʻare i teie matahiti. E nehenehe roa e noa tō tā mātou ʻohipa, e mea hau atoʻa hoʻi. E haere nō roto te hau, e roto te, nō te māfatu pōraʻi, e haere hoʻi te ʻohipa, e nehenehe haʻamāuruuru te Atua nō te mau pōraʻi tāna hōroʻa mai terā mau ʻare, e tīfifi tā tātou ʻohipa, nehenehe parau haʻapāpū, e te hau e pepe, e nehenehe parau e māuruuru, māuruuru te nūnaʻa atoʻa nō te ʻahupo, e nō te ʻarapu. E faʻatupu faʻahouhia teie nei tataʻuraʻa rahi horue i ʻō nei i te hau nei, i te matahiti i muri nei, inaha, ʻua tuʻurimahia te tahi faʻaauraʻa rotopū i te WSL, te ʻāmuitahiraʻa o te ao nei, i te pae o te horue, e tō te fenua nei, nō te hōʻē tau, toru matahiti i te roa. E piti matahiti te toe mai ra. Nehenehe e haʻapāpū ia te mea, ia te faʻatere hau, e peretiteni tō Brotherson, nā rātou tārima te parau ʻāpī, e nehenehe mea ʻoaʻoa nō mātou, nō te mea teie ʻohipa roto te ao atoʻa, e nehenehe mea ʻunaʻuna, ʻua faʻaʻunaʻuna ia Tahiti, e te ʻahupo roto te ao atoʻa, e nehenehe parau e mea haʻamāuruuru nō mātou, tā mātou tūʻaro, e nehenehe parau e māuruuru, māuruuru ia rātou pauroa, e a WSL atoʻa. Māuruuru maitaʻi Max, nō teie nei mau manaʻo nā tāua ʻia ʻunaʻuna, ʻia faʻatenitenihia i tō tātou nei fenua, nā te ao tāʻatoʻa nei, nā te ao tāʻatoʻa nei, hou ia teie nei tūʻaro, te parau ia o te horue, e teie nei mau haʻapurororaʻa o te ao nei, e te mau ʻāmuitahiraʻa atoʻa e rohi nei nō te maitaʻi o te fenua nei. Terā te tahi mau parau tā tātou e nehenehe e faʻahiti atu, tāpeʻa mai e tātou i terā manaʻo e tiʻaturi tātou i teie matahiti i muri nei. E haru. E haru mai tā tātou mau māʻona te tahi rē, te rē mātāmua. Māuruuru maitaʻi, ʻo Davidson Bennett teie, mai te hau nei, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi, Davidson Bennett, nā reira atoʻa ia Oriano Tefau e tae noa atu ia Hoanui Atuahiva tei ʻāpeʻe mai i teie tataʻuraʻa Tahiti Pro nō tātou nō teie matahiti. ʻĀreʻa rā i te pae o te mau vahine, Molly Picklum, mai tei faʻahitihia mai e Davidson Bennett, Molly Picklum tei manuia mai i te tataʻuraʻa Tahiti Pro 2025, roto i te tuhaʻa hau, te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa ʻua faʻateahia mai tō tātou ʻaito vahine ra, ia Vahine Fiero, e teie ʻaito vahine nō Auteraria. Nō te tuhaʻa hopeʻa, ʻua faʻaau atu ʻo Molly Picklum ia Caitlin Simmers, nō te fenua Marite, e ʻua noaʻa mai iāna te tāpaʻo faʻahiahia roa aʻe o te ʻare i niʻa i te faito 17.26 taiʻo. Mai te ahupoʻo, heʻe mai tātou i Tevaiuta, ʻua faʻaoti te tāvana ʻoire Tearii Alpha e ʻōpani i te faʻaʻohiparaʻa o te ʻavaʻava uira, puff, ʻia parauhia, i te mau vāhi haereraʻa taʻata, roto atoʻa i te mau pū ʻohiparaʻa a te ʻoire, nā reira atoʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa i Tevaiuta hoʻi ra. ʻA tahi nei, faʻaotiraʻa mana ravehia e te hōʻē ʻoire, rāveʻa teie ʻia ʻore te rāʻau taʻero ice ʻia parare i tō tātou fenua, haʻapāpūraʻa a Jeanne Tinoroa. Faʻarirohia te tāuʻa uira puff i te haʻamataraʻa, e ei rāveʻa nō te faʻaiti, ʻaore ia te faʻaʻoreraʻa i te puipuiraʻa ʻavaʻava. I teie mahana, e mea rahi te feiā ʻāpī e puipui nei i teie mauihaʻa, ʻo tei faʻahuru ʻē atoʻahia i tōna faʻaʻohiparaʻa. Teie mahana, tē tae mai ra, tē tomo mai ra te mau ʻavaʻava ʻāpī, ʻavaʻava taʻero ʻāpī, mea nā roto i teie vāpō. ʻEre mea puipui faʻahou, mea huti mai tā tātou e parau ra, tei roto noa teie pape. Terā pape vāpō, tē ʻānoʻi-atoʻa-hia ra te tahi ʻavaʻava, te tahi ʻino taʻero i roto. Hōʻē noa tāmataraʻa, ʻua ʻino roa tā tātou mau. E tē ō atu ra teie huru faʻanahoraʻa roto i te mau feiā ʻāpī. Nō reira, ʻia tiʻa ʻia paremo tātou roto i teie nei fifi, ʻimi te rāveʻa, ʻia tāpūhia te tahi taime. Nō reira, mai te 8 nō ʻātete, ʻōpanihia te taʻata e puipui i te tāuʻa uira puff i te fare ʻoire nō Tevaiuta, i mua i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i te mau vāhi faʻaʻetaʻetaraʻa tino ānei, e tae roa atu i roto i te mau pereʻoʻo a te ʻoire. ʻA tahi nei ʻoire, ʻa ravehia ai i te hōʻē faʻaotiraʻa mai teie te huru. J'en pense que c'est... E mea maitaʻi roa teie nei faʻaotiraʻa. ʻO vau iho nei, e maha tamariʻi tāʻu, ʻaita roa atu vau e hinaʻaro ra ʻia puipui rātou i teie tāuʻa uira. Hau roa atu i te peʻapeʻa, ʻua faʻaroʻo atoʻa vau e tītōhia te ice i roto i teie tāuʻa, e ʻere roa atu i te mea maitaʻi. Bien pour nos enfants. Mais je trouve que aujourd'hui... I teie mahana, e mau tamariʻi naʻinaʻi ʻo tē ʻitehia e teie mauihaʻa. ʻUa ʻite au i tōʻu haereraʻa i tāʻu nā mau tamariʻi i te pae miti, e tē fāriʻi nei te tahi mau metua. Venant des parents. ʻUa tupu e piti rururaʻa i te ʻāvaʻe māti ra, ʻua paraparauhia teie tumu parau. E ʻua tupu faʻahou te tahi rururaʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua fārerei mātou teie ʻāmuitahiraʻa e aro nei te parau te ʻavaʻava taʻero nā roto ia Cathy Godeau e tāna tōmite, e nehenehe parau ʻua peʻapeʻa, ʻua ʻahu tō mātou ʻāʻau te faʻaroʻoraʻa, te ʻūʻanaraʻa o teie mau fifi rau, e tupu ra nā roto i te ʻavaʻava taʻero, ʻia i roto noa ia Tevaiuta, roto ia tātou pāʻatoʻa, tō tātou nei, nehenehe parau mau vaʻa mataʻeinaʻa. Mai te mea rā ē, tei roto teie faʻaotiraʻa mana a Tevaiuta i roto i te tuatāpaparaʻa i te pae o te tōmitera teitei, e mea tano ānei, ʻaore rā, eʻita teie huru faʻaotiraʻa, ʻua ineine te tāvana Tearii Alpha nō te tāuʻaparauraʻa i niʻa i te mau rāveʻa nō te aro i te rāʻau taʻero ice. 4150 farāne te utuʻa moni nō te feiā e ʻore e auraro i teie faʻaueraʻa mana. Te tahi parau poto tā tātou oraraʻa poritita i te fenua Taratoni, e māʻitiraʻa taʻa ʻore te parau ia o tei faʻahitihia e Manuel Valls, faʻatere hau nui nō te ara moana, muri aʻe te haʻafaufaʻa ʻoreraʻa te pupu FLNKS i te faʻaauraʻa Bougival, tei pāpū e tiʻaturiraʻa hopeʻa a tō te hau nui i teie faʻaauraʻa nō te tāmarū i te feruriraʻa o te nūnaʻa Taratoni. I te hepetoma i mua nei, e riro ʻo Valls tāne i te tere tino roa atu i te fenua Taratoni nō te haʻapāpū i tōna tiʻaraʻa. Hōmā, faʻahiti mai na tātou te parau nō te firi ʻānohi, faʻanahoraʻa teie o tei haʻamauhia nō te paeraʻa o te taime, ʻua pūharahia mai nā rahuʻa e pae atoʻa ra nō te fenua nei ʻo tei ō atu i roto i te faʻanahoraʻa firi ʻānohi, mai te 3 nō tetepa tae atu i te 27 nō novema, e ʻāmui atu teie mau rahuʻa i te aoraʻi o te mau rahuʻa nō te ao nei, i Paris, te fenua Farāni, taime nō te faʻahotu e nō te ʻōpere atoʻa i tō rātou mau ʻite. ʻĀpī tūʻaro teie nei, ʻua reva atu tō tātou mau ʻaito hoe vaʻa i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei i te fenua Peretiria. I rotopū ia rātou, teie pō haʻapaʻo mai tātou te parau nō Hotu i te Raʻi Poroʻi, pēperu teie mātau maitaʻihia nō te pupu a Team Air Tahiti Vaʻa, ʻo ʻoia tei māʻitihia nō te amo i te roʻo o tō tātou fenua i roto i te tuhaʻa vaʻa hōʻē a te mau tāne, tau ʻāvaʻe tō Hotu i te Raʻi faʻaineineraʻa iāna, tāna ʻohipa, tōna oraraʻa ʻutuāfare, ʻo tā mātou i fārerei roa atu, tātararaʻa Naya Bennett, niʻa i te mau hōhoʻa Désiré Teivao. Piti taime haere roa, e toru taime i te mahana, e ono mahana i te hepetoma tae atu, hitu mahana i niʻa i te hitu, ʻaita ʻo Hotu i te raʻi poroʻi e haʻamārirau noa aʻe i te pae o te faʻaineineraʻa. E inaha, ʻoia tei tiʻa tāpeʻahia mai i au te haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, i te pae o te vaʻa hōʻē hoe ātea, nō te amo i te roʻo o te fenua i te fenua Peretiria, ʻaita atu tāna e fā. ʻAita atu tāʻu fā nō teie tere i te haru i te fetiʻa ʻauro, e te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao nei. ʻA piti matahiti i teie nei, ʻo Aotearoa tei haru te fetiʻa ʻauro, nā muri iā Manutea Millan. Tē fā i teie nei, e faʻahoʻi mai teie fetiʻa i Tahiti nei. ʻIa tae i taua faito i tītauhia te tahi turu pāpū, i te reira pae ʻua roaʻa iāna i te tiʻaturi i niʻa i tōna hoa here e te mau fētiʻi. Rātou tei tauturu pāpū iāna i te pae o te faʻaineineraʻa, te māʻa, e i te pae atoʻa o te faufaʻa. Inaha, tītauhia te mau māʻona atoʻa i māʻitihia nō te haruraʻa ʻaito nō te ao nei nō te hoe ātea, e ʻaufau atoʻa te tahi tuhaʻa moni. I te mau tāpati atoʻa, e faʻanaho māua i te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma. Nā tōʻu nā metua e haʻapaʻo i tā māua nā tamāhine. E nehenehe ia ʻōna e haere i tāna ʻohipa, i tāna mau faʻaineineraʻa, hōʻē atoʻa ia nōʻu. I te pō rā, nā māua iho e haʻapaʻo i tā māua nā tamāhine. E ʻere i te mea ʻōhie teie nei rā, mea faʻahiahia roa nōna i te ʻāmui atu i roto i teie nei tataʻuraʻa, e tē tiʻaturi nei mātou ē, e faʻahoʻi mai ʻōna i te fetiʻa ʻauro. Tāpura faufaʻa teimaha atoʻa nō teie tere. Pauroa i te mau māʻona māʻitihia i te ʻāmuitahiraʻa, tītauhia rātou e ʻaufau 100 tauatini farāne. ʻAuaʻe te mau ʻona tae noa atu te mau fētiʻi i ʻōhie ai te ʻaufauraʻa. Teie te pitiraʻa o te taime Hotu i te raʻi poroʻi ʻia reva i te fenua Peretiria, ʻua ʻāmui atoʻa atu i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei i te pae o te hoe vitiviti i te matahiti 2014 ra, i roto i te tuhaʻa te mau taureʻa. I teie rā haereraʻa, e tiʻa mai ʻoia i roto i te tuhaʻa piriʻa tāne, vaʻa hōʻē hoe ātea, e tupu tāna hoeraʻa i te 17 nō ʻātete, i niʻa i te ātea 16 kirometera. Terā hoʻi tātou poroʻi ra, te faʻaitoitoraʻa i tō tātou mau māʻona i te fenua Peretiria. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, niʻa atoʻa tātou te mau hōhoʻa o te tataʻuraʻa Tahiti Pro 2025, tātou e taʻa ʻē roa ai, fārerei rā tātou ananahi pō, te rahi, te aroha ʻia rahi, ʻia pārahi ā, e ʻia ora na.